Bwana asiwe sana. Ngira ngo nta bandi bashyize dufite no munsi. Murakoze cyane. Reka tuje maririmbyi. Shalom, nibaririmbe, nibarangiza inshuti za Yesu, nibarangiza abagabo bavuze ngo bakeneye indirimbo. Praise. Pasa kwezi. Karibu sana muri ndo tangana. Ukomeye
Sifa kwa Mungu. Haleluya. Narimo ntekereza ndaza kubwira abasaza bombi twiyandikishe muri korali. Nimwabibonye kurungano rwacu rurimo. Harimo urungano rwaje uyu munsi kandi ko ruraririmba rwo rwahise rukuramo n'ingweto nimba mutabizi. Minyoni uyu munsi yaririnze yakuyemo ingweto zitaza kumutega, nibwo rungano twari dufite aha turaza kwiyandikisha aho ribera. Sifa kwa Mungu. Amen. Tugiye kuririmba rero Pasaka ikomeze ibe mu mitima yacu. Turirimbe indirimbo 110 ivuga ngo mwamba ulio pasuka ndani yako nijifiche. Haleluya. Abayizi bose twafatikanya nta kibazo kirimo. Mwamba ulio pasuka ndani yako nijifiche, maji yale damu yake itokayo mavu zako, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi. Ndani yangu sina kitu, na ushika msalaba, uchimini unipige, sina nguvu unichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata nikatoa roho, hata saa ya kuitwa mbele yako Mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, maisha yangu yote, hata nikatoa roho, hata saa ya kuitwa mbele yako Mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumabarire dusubire muri aka kaverse ka kabiri gusa. Asante sana. Haleluya. Haleluya. Karavuga ngo kazi ya mikono yangu haiwezi kukomboa, imirimo y'intoki zanjye ntashoboye yakusuka. Ariko harongera akavuga ngo hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, nubwo narira cyane ngakora n'imirimo myinshi, singeweza kuokoka, hato nachungura, sinakwicungura n'ubwanje peke yako Umukozi.
Imana yari ikwiriye gutanga umwana wayo Yeah. w'ikinege kugira ngo adupfire igorigota. Asante sana. Sifa kwa Mungu. Amen. Kazi ya mikono yako haziwezi kukomboa, hata nimelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi. Najona unavyose sokubwebwa cyugose shobora kudukura w'ibyaha byose ntibyashobora kudukura w'ibyaha. Amen. Sifa ni sana. Cyane ijuru tuzarimbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo n'amarira azaba mu ijuru. Hariho abahamya b'urupfu rwa Yesu, nibo barumurutse mu mva. Yesu ubwo yamaraga kuzuka mu mva, hanyuma yagiye mu ijuru. Hariho abahamya b'urupfu rwa Yesu, nibo barumurutse mu mva. Yesu ubwo yamaraga kuzuka mu mva, hanyuma yagiye mu ijuru. Tuzanezerwa cyane ijuru, tuzarimbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo n'amarira azaba mu ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzarimbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo n'amarira azaba mu ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzarimbana n'abera, tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo n'amarira azaba mu ijuru. Haleluya! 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 Hariho abahamya, hariho abahamya kabisa mu ijuru. Bye.
Haleluya. Yego. Amen.
moja tutakwenda mbinguni. Amen. Nuhesha agaciro Imana nukuri uyu si umwanya umuntu wapfa gutanga gusa. Hari igihe tugira gutya wagira ukawujya kukanyanisha wese niba utakareze kandi ngo nirwaga nitwaje akanyuma habe n'ishara rimwe ntabyo mufata ukuye kuyifata byose zirofata habe n'agashara kamwe habe n'akika n'umwana uhamagaza umuryango watanze tugatwaranya n'uwabe sinokwiruka mu kanyoni wagafata uzoshoka fase icyo gusa wogitambiraho wokira indwara wokira imivumo wokira intekerezo zibi inzangano zogenda urukundo rwoza ibintu zose wabigeraho kandi Imana ikaguhesheje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. No muri mitonde biremerewe tubura rimwe tutaha urama dutaha Amen.
urukundo rwatumye apfira ibyaha byanjye bihamba mu mva maze arazuka wamuze nase nagaruka nzamushima ibyo. Murakoze Mana mu izina ry'Umwami wacu n'umucunguzi wacu. Dushimiye Pasika 2021 twizihije n'abana bacu n'abadamu bacu tukaba tugize ibihe byiza. By'ukuri ndizera yuko hamwe n'amajambo twumvise hamwe n'ubuhamya bwatanzwe turashima Imana kuko hari impinduka, utari ukwizihiza gusa ahubwo hari impinduka. Tukuragije iminsi iri imbere, isagara cyacu, itorero ryacu, abana bacu ubagire neza Mana, bahinduke n'umutima wose, ubaheza kumenya yuko ahasi iwacu ni mu ijuru, kandi kumenya ubwenge ni ukukwiringira, ni ukukwizera, kuko hariya hanze ni habi. Tugora abana bacu bose aho bari hose, turabakeneye, turabifuza. Amago yacu yagire neza, abana bacu bagire neza, imiryango yacu iheze igisubizo muri ino Pasika. Ibe Pasika y'impinduka mu miryango yacu. Ibibi byose turabihagaritse mu izina rya Yesu. Duhereze ibyiza byose, ariko kandi ibiba byose nabyo tugomba kubigushimira kuko uri Imana igomba guhabwa icyubahiro. Buntu w'Imana n'umugisha w'Imana ubujane n'aba bose, tuzongere kandi guhura tuzaho gushima tuvuga imirimo yawe ikora. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu tubisabye, tunahumuriza n'imiryango yose yabuze ababo, ababyeyi bacu bakiri hariya, inshuti n'abavandimwe, Mana uri mu ijuru, za gahunda zose z'imiryango iteganijwe gukora uzoyibakorere mu buryo ubwo ari bwo bwose, ubahereze n'ubushobozi, ariko cyane cyane ubahumurize. Dufite ababyeyi bari mu Rwanda n'abandi bari i Burundi babuze inshuti n'abavandimwe tuzi, bo bose bahumurize, ubabwira kuko ubwami bwo mu ijuru buturinze kuko umunsi umwe niryo sezerano dufite, kuko tuzoja mu bwami bwacu, aho niho tuzongera kubabara, tuzoguha iteka ryose. Buntu bw'Imana n'umugisha w'Imana ujane namwe mu izina ry'Umwami wacu Yesu tubisabye, amen. Twifurije Pasika nziza, mugire amahoro y'Imana. Akandu urota ifunguzo